Pemirsa, jemaah haji Indonesia banyak menderita batuk dan pilek selama berada di Arab Saudi. Ya, jemaah diimbau untuk memenuhi kebutuhan cairan dengan rutin mengonsumsi air putih dan Oralit. Pemirsa, layanan kesehatan di salah satu hotel yang ada di Mekah, tepatnya di Tayyib Hotel wilayah Shisha, menyediakan seluruh kebutuhan jemaah haji Indonesia. Di antaranya fasilitas tempat tidur, ruang observasi, hingga obat-obatan. Salah seorang dokter posko kesehatan, Femi Dwi Aldini, menyebut dalam sehari biasanya 60 jemaah akan mendatangi posko kesehatan. Beberapa jemaah mengeluhkan sakit batuk dan pilek, dengan mayoritas jemaah lansia yang sering mendatangi posko kesehatan. Femi mengimbau jemaah haji Indonesia untuk rutin mengonsumsi air putih dan Oralit. Jika beraktivitas di luar ruangan, jemaah haji diimbau untuk menggunakan masker, pelindung kepala, dan memakai alas kaki. Yang dari KKRI. Mas Eko udah menghimbau ke jemaah bahwa sebenarnya batuk pilek ini selain karena mungkin memang faktor banyak berkumpul orang terus infeksi, itu juga faktor lingkungan sangat berpengaruh. Cuaca yang panas kan otomatis kita kekurangan cairan sehingga tenggorokan menjadi kering, pernafasan menjadi kering, sehingga himbauan kita ya tetap yang pertama cairan yang cukup, dan ditambah dengan Oralit. Kita terus menerus untuk mengedukasi penggunaan minum Oralit minimal 2 kali dalam sehari.